Ҡасан да булһа бар нәмәнең һуңғы көнө етә. Хатта кешенең дә һуңғы көнө етеп, унан йәне сыға. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһ. Сәләмү ғәләйкүм, дуҫтар. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта йәнә Рәсүл хәҙрәт, һаумыһығыҙ? Сәләмү ғәләйкүм рәхмәтуллаһ. Бына нимә ул йән? Әлхәмдүлилләһ, кеше үҙ тәбиғәте менән шундай күркәм бер зат бит инде. Ике нәмәнән тора. Бар тәне, материаль яҡтан беләбеҙ бит инде, тән теге ниҙәр бит инде. Уны бөгөнгө көнгә ғалимдар күбеһе тикшерҙе, ҡараны, эсен асып ҡараны, йөрәген, мейеһен һәм дә башҡаһын. Күп нәмә уның турала беләләр. Ләкин кешенең икенсе тәбиғәте бар, уныһын берәү лә инкар итә алмай, бар тип бөтә лә әйтәләр, ләкин ниндәй икәнен ул белмәйҙәр. Уныһы булһа ла йән. Йән Аллаһ Тәғәләнең бер әмере, Аллаһ Тәғәлә ошо тәнебеҙгә өргән һәм дә тәнебеҙҙе кеше иткән шундай бер нәмә булып тора инде. Ғөмүмән, кешегә йән нисек инә? Бына бала саҡта, бәләкәй саҡта бит инде ул еще ниҙә ятҡанда, бит. Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм уның турала һөйләп китә, хәдисендә, Ҡөрьән Кәримдә лә бар, Аллаһ Тәғәлә нисек барлыҡҡа килтерә кешене. 120 көн үткәндән һуң кеше әсәһенең ҡарынында булғанда, Аллаһ Тәғәлә ебәрә фәрештә. Ошо фәрештә, быға хәттем, был зат теге нидән, бит инде иң тәүлә бер тамсы булып тора, анан һуң, бер ойошҡан ҡан, анан һуң бер, Ит ит киҫәге бит инде, тере булмай. Ләкин анан һуң 120 көн үткәндән һуң Аллаһ Субхану ва Тәғәлә ебәрә, фәрештәне һәм дә ошо фәрештә йән килтерә. Йәндәр ҡайҙа икәнен ул, беҙ белмәйбеҙ. Аллаһ Тәғәлә йәндәрҙе алдан барлыҡҡа килтерҙе. Сөнки хәдистәрҙә лә бар, Әҙәм алейһиссәләмде барлыҡҡа килтергәндән, һуң, арҡаһынан бөтөн йәндәрҙе тотоп Аллаһ Тәғәлә һорау бирҙе. Әләсту бираббикум, һеҙ Раббығыҙҙың заттары, ягъни ҡолдары түгелме? Бөтәбеҙ дә беҙҙең йәндәребеҙ шунда шәһәдәт ҡылып әйттек, әлбиттә шулай. Тимәк, бына киләсәк тыуыр кешеләрҙең йәндәре уже бына Әҙәм алейһиссәләмде эшләгән ваҡытта уҡ барлыҡҡа килтерелгән инде. Йәндәр бар, бөтәһе лә бар. Ләкин, ниндәй йән, ниндәй ваҡытта, ҡайҙа, тыуасағын, ҡайҙа булыуын, уны Аллаһ Тәғәләнең ҡөҙрәте менән, тәҡдире менән. Дүрт мәғлүмәт бирелә тиҙәр. Шул ниндәй мәғлүмәттәр ул? Дүрт әйберҙе белә. Шул уҡ хәдистә Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, йәнде кереткәндән һуң, өргәндән һуң ошо теге нигә бит инде, кеше терелә, тере затҡа әйләнә һәм Аллаһ Тәғәлә әмер итә дүрт нәмәне яҙып китергә. Яҙып китә кешенең әжәлен, ягъни күпме йәшәйәсәген был донъяла. Шуның өсөн дә бер сәғәткә күберәк тә, бер сәғәткә әҙерәк тә кеше йәшәмәй ошо тәҡдиренән. Кешенең ризығын, ягъни, байлығын, мал-мөлкәтен, ниндәй, ризыҡ, буласағын бит инде был тормошта. Кешенең ғәмәлен, ниндәй ғәмәл ҡылып йәшәйәсәк, һәм дә бәхетлеме, бәхетһеҙме булыуын. Бында ул хәдистә аңлата, бәхетһеҙме, бәхетлеме, бәхетһеҙме булыуы, ул, нисек был тормошто, ҡалдырып китеүе, мосолман булыпмы, йә мосолман түгелме. Сөнки беҙҙең бәхет ул мәңгелек бәхет, ягъни мәңгелек йәки ожмах, йәки тамуҡ. Эйе, шул Шуны инде, мәңгелек эйе. тип әйтелә. Бына ошондайыраҡ, мәғлүмәттәр ҙә ишетелә. Йән үҙенең, киләсәк, кешеһен үҙе һайлай ала тигән. Ысынлап та һайлай аламы, юҡмы? Юҡ, ундай нәмәкәй юҡ. Ул барыһы ла Аллаһ Тәғәләнең тәҡдирендә тора, Аллаһ Тәғәләнең, теләге менән. Беҙ әйтәбеҙ, улай булһа мин теләр инем икенсе тәндә булырға. Бай булып торорға. Хәҙер ошо ергә килеп еттек. Бына кеше үлер мәле еткәндә, мәҫәлән, ята бит инде, ул бына Ғазраил фәрештәнең килгәнен күрәме? Йәне ни кешенән ғөмүмән нисек сыға ул йән? Шулай Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдистәрендә әйтә, кеше үлер ваҡыты еткәс, Аллаһ Тәғәлә ебәрә фәрештәләрҙе. Ғазраил тип әйтмәйбеҙ, сөнки беҙҙең, Ҡөрьәндә лә, хәдистәрҙә лә, исемләп әйтелмәй, ләкин әйтелә үлем фәрештәһе тип кенә. Тимәк, Үлем беҙ бына, фәрештәһе бар, әй, Ғазраил фәрештә тип әйтеү ул ғөмүмән дөрөҫ түгел буламы? Был, Ғазраил тигән исем ул ауҙағы өммәттәрҙә, килгән мәғлүмәт, ягъни Исраил ударында, яһүдтәрҙә, беҙгә килеп еткән исем. Беҙ уныға, ул мәғлүмәттәр тураһында, Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, уларҙың хикәйәләрен тураһында һөйләгеҙ, ягъни сөнки күбеһе, ни, улары дөрөҫ, ләкин, беҙ Тулыһынса таянып әйтә алмайбыҙ, шулаймы, юҡмы? Тимәк, Әгәр дә үлем ул фәрештәһе хәдистәрҙә теге нителмәгән икән, атланмаған икән. Тимәк, беҙ үлем фәрештәһе тип әйтергә тейешбеҙ, тием. Тик үлем фәрештәһе тигән теге мәликул маут, ягъни үлем фәрештәһе тип әйтелә. Һәм мына шул үлем фәрештәһенең килгәнен мына үлергә ятҡан кеше күрәме, юҡмы? Әйе, баяғы хәдистә баштан әйтеүе бит инде, үлем фәрештәһе килә һәм дә уның ярҙамсылары бар. Ошо ярҙамсылары теге нидән, кеше ауырып киткәс, үлер ваҡыты еткәс, был фәрештәләр киләләр дә бер уның эргәһендә яҡыныраҡ, ягъни бер теге нидә килеп ултыралар. Хәдистә әйтелә, әгәр дә кеше иманлы икән, мосолман икән, изге кеше булган икән, ул фәрештәләр шундай күркәм, матур йөҙҙә, аҡ йөҙҙәре менән киләләр. Һәм дә утыралар, һәм дә ошо йәнде тәндән сығаралар, еңел генә, теге һыу аҡҡан кеүек кенә сығып китә ул йән. Һәм дә ул фәрештәләр әп киләләр ожмахтан кәфен, ожмахтан теге нидәрен, хушбуйҙарын һәм үлем фәрештәһе йәнде алып иптәп кенә ҡулына кәфенләп ҡуя. Ҡуя ошо Шунда йәнде. уҡ инде. Шунда уҡ, кәфенләп ҡуя, нимә эшләй бит инде. Һәм нейҙән, уның теге ни, йәне биреүе еңел генә үтә. Ләкин әгәр дә кеше иманһыҙ, гонаһҡар, шундай нәмәкәй булһа, ул фәрештәләр ҡурҡыныс теге нидә һүрәттә киләләр, ҡара йөҙҙәр менән, нимә эшләйҙәр менән. И шунда йәнде сағырып алыуы ныҡ ауыр булып тора. Тәндән сыҡҡыһы килмәй. Сөнки ул белә, нидән быға хәттем, әгәр дә инкар итеп йөрөнө икән, ышанмай йөрөнө икән, үлгәс, барыһын да күргәс, бында иҫкә лә төшә, уның ауҙағы булған, Гонаһтарын нидән, вағада һүҙе, Аллаһ Тәғәлә биргән вағадаһы бит инде. Һәм дә ул вағадаһын үтәмәгән икәнде, иҫкә төшөрә, һәм дә тәнде ҡалдырғыһы килмәй. Шунда ошо фәрештәләр, ныҡ итеп, теге итеп, тартып сығаралар ул теге инде бит инде. Ә күпме арауып ултыралар икән мына ауырған кешегә килгәс, фәрештәләр уның эргәһендә? Или прям уже теге ваҡыты килеп етеп Ваҡыты килгәндә? килеп еткәндә уже үлем теге ни менән, ауырыу менән ауырып киткәс, нимә эшләгәс, һәм дә теге инде, ҡайһы берәүҙәр еңел генә үлеп китәләр, ҡайһы берәүҙәр ни булып китә бит. Ҡайһы берәүҙәр менә йоҡлап ятҡанда интеләр бит инде. Ысынлап та ҡайһы берәүҙәр хатта теге үлгәндә йылмайып үлеп киткәндәр бар тиҙәр бит инде. Ысынлап та бәлки шул теге яҡшы тормош үтеп, ниткәндәр. Әгәр дә шул фәрештәләрҙе матур нейҙә һүрәттә күрһәләр, әлбиттә йылмаялар, уларға бер теге ни бит инде изге хәбәр булып туа. Әле мына, мәҫәлән, Палестина темаһы бит инде, мә, шундағы күп видеолар, һалына һәм ысынлап та күптәре теге ысынлап та йылмайып ятҡандары нителгән инде, күрәтелгән. Әлбиттә, ул ундай кешеләр, әгәр дә кем дә кем золым аҫтында тороп ҡалған, улар шәһит дәрәжәһендә. Шәһиттәр улар бөтөнләй, йәндәре нисек сығып киткәндәрен һиҙмәйҙәр. Уның турала беренсе шәһит Аллаһ Тәғәлә юлында, йәнен биргән, тураһында, Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ул Аллаһ Тәғәлә алдына барып торғас бер генә нәмәне, һорай. Аллаһ Тәғәлә һорай, тағы берәй нимә теләйеңме? Ул әйтә, яңынан тәнемә кереп, яңынан Аллаһ Тәғәлә юлында үлергә теләр инем. Сөнки уның теге дәрәжәһен күреп, уның теге ниҙәрен, сауаптарын күреп, ул шул хәтлем рәхәт еңел икәнен, күреп, шулай итеп һорай бит инде. Ләкин Аллаһ Субхану ва Тәғәлә әйтә, юҡ, был вағада минең, шулай, кем дә кем бер тапҡыр, тәндән йәнде алдым икән, кире ҡайтармайым. Ләкин һиңә изге хәбәр, һинең туғандарың, яҡындарың, улар өсөн шәфәғәтсе булып торам, уларға фәрештәләребеҙҙе беҙ ебәрәбеҙ ярҙамсы итеп. Шуның өсөн дә был шәһиттәрҙең теге ни инде, хәле, беҙҙең дин күҙлегенән бик Бик еңел. яҡшы, Бик еңел. яҡшы. Аңлашылды. Ә мына, үлем фәрештәһе килгәс, кешенең йәнен, мына тартып сығарамы, әллә салалармы? Сөнки шундай да һүҙҙәр сыға, мына теге үлем фәрештәһе килеп кешене сала икән тигән. Сау тигән нәмәне, Ҡөрьән, хәдистәрҙә, нәйләрҙә осратманым, именно тартып сығаралар инде, тип әйтәләр. Мына еще нәмәкәй менән бәйләйҙәр, салып сығарғас, вис ҡаны ырғый икән тиҙәр өйгә. Шуңа өйҙө йыуып сығарырға кәрәк тип. Уны ишеткән бар, ләкин шулай уҡ теге нидән, үҙем уҡыманым, күрмәнем, осратманым хәдистәрҙә. Йәнде сығарғанда шул ҡаны сәсрәй тип. Нимәштәй тип, шуның өсөн дә юлды. Бында бәлки ул теге ни, бәлки хәдистәрҙә барҙыр, бөтөн хәдистәрҙе уҡып бөтөп булмай бит инде. Бер яҡтан, икенсе яҡтан был тәрбиә мәсьәләһе булыуы мөмкин. Сөнки теге ни бит инде, кеше, йәнен биргәндән һуң уны йыуыу кәрәк. Бит инде уның тәне нәжәсләнә, нәжәс булып тора бит инде. Беҙ уны, ғосол Ғөсөлләндерәбеҙ, йыуабыҙ бит инде. Шул ваҡытта ғөсөлләндергәндә теге бит инде бөтөн өйҙө матур итеп йыуып сығарыуы, нимә эшләүе, шул бер тәрбиә кеүек. Тағы нәмәһе ҡыҙыҡ, ысын ғына әйткәндә, мәҫәлән, больницаларҙа кеше үлә икән палатала, бөтә кешене лә палатанан сығаралар ҙа, палатаны матурлап йыуып сығалар полностью, и тегән итәләр бит инде. Тимәк, ысынлап та ниндәйҙер ни бар бит инде ул. Әлбиттә, бында теге кеше тере булғанда, йәне булғанда, уның булған бөтөн ауырыуҙары бит үҙендә. Ләкин теге йәнен биргәс, был ауырыуҙары теге сыға башлай тәндән. Уныһы ла бар бит инде. Шуға күрә теге. Ә мына йәнде тартып сығаралар, ҡай ерҙән тартып сығаралар икән? Балағатил хулкум тип әйтелә, теге нидән йән нигә барып еткәс, башҡортса нимә икән, сонная артерия. Теге нидәр бар, муйын эргәһендән шунда килеп еткәнгә тиктем, тәүбә ҡабул ителә тип әйтелә, анан һуң тәүбә ҡабул ителмәй. Шул хәдистә фәрештәләр тартып алалар, үлем фәрештәһе уны теге үҙен ҡулына тотоп ала, шул теге нидән хаттым тип әйтелә. Һәм мына кеше үлгәндә һыу һорай бит инде, шуның ла нисектер бәйләйҙәр шикелле ул. Һыу һорай, ул һыуһай, сөнки ул ваҡытта бер тегене инде. Йән биреү ауыр тегене, сакаратул маут тип әйтелә. Мына ошо мына өҫтәп китәм әле, әйтәләр, шул кеше үлергә ятҡан ваҡытта йән биргәндә ең килә икән тиҙәр. Ең килә лә, шайтан инде һыу бирергә әҙер теге. Шайтан. Беҙ Аллаһ Тәғәләнән тәүфиҡ һорайбыҙ бит инде, ошо тормошто ҡалдырып китергә мосолмандар булараҡ. То есть Аллаһ Тәғәләгә ышанып, иман менән ошо тормошто йәшәп, үткәреп, һуңғы сигендә иманлы булып китһәк, беҙ бәхетле. Баяғы хәдистә кеүек әйткән кеүек бит инде. Әгәр ҙә тормош буйы бәлки үҙебеҙ мосолман итеп һанап йөрөгән булһаҡ та, ләкин үлгәндә беҙ күферлек һүҙҙәре менән, күферлек уйҙары менән, шундай нәмәләр менән үләбеҙ икән, беҙҙең алдағы булған ниндәйҙер ғәмәлдәр, нәмәләр барыһы ла юҡҡа сыға. Шуның өсөн дә шайтан, беҙ беләбеҙ бит инде, ул кешене аҙҙырырға теләй, күберәк үҙе менән тамуҡҡа алып китергә. Ул үҙе өмөтһөҙ тип әйтәбеҙ бит инде, үҙе белә бит инде мәңгелек тамуҡҡа эләккәнен, унда булыуын, һәм теләй күберәк үҙе менән кешеләрҙе алып ҡуйырға. И һуңғы ваҡытында, әлбиттә, кеше үлеп барғанда, уже бында ни бит инде, решающий момент әйтәбеҙ бит инде, кеше ҡайҙа булыуы, тамуҡҡамы, ожмахҡамы, шунда теләй кешене аҙҙырырға, кешене нигә төшөрөргә, күферлеккә төшөрөргә. Шуның өсөн дә кеше һуғап торған мәлдә уныға килә, әйтә, бына ни, күферлек һүҙҙәрен әйттерергә тырыша, бына һиңә һыу бирәм, нимә эшләйем, нитәм тип. Шул ваҡытта әгәр ҙә кеше ышанып, уның нәмәһен ҡабул иткән булһа, ысынбарлыҡта уның артында тамуҡ бар. Әгәр ҙә уның иманы етеп, уны ҡыуып сығар, ҡыуып ебәрергә еткән булһа, ул ошо теге ниҙәре, һыуһаныу хистәре һәм дә нәмәләре юҡҡа сыға инде. Тимәк, ысынлап та үлергә ятҡан кеше һыу һорағанда һыу бирергә тырышырға кәрәк. Эйе, шуның өсөн дә ғалимдар әйтәләр, ул теге ниҙән ауырыған кеше эргәһендә булыр кәрәк, эргәһендә һыу тәҡдим итеп торор кәрәк, шайтан аҙҙырмаһын, нитмәһен, һәм дә шәһәдәт кәлимәһен гел эргәһендә ҡабатлап торор кәрәк. Һуңғы һүҙе шәһәдәт кәлимәһе булһын өсөн. Тимәк, үлергә ятҡан кеше эргәһендә, мәҫәлән, теге ололар эргәһендә эргәһендә булырға кәрәк һәм шәһәдә әйтеп торорға кәрәк, ягъни ла илаһа иллаллаһ тип бит инде. Ул ҡабатлап торорға тейеш һәм һуңғы һүҙҙәре шуның менән ул үлеп китергә тейеш бит инде. Вот. Кеше мына үлде бит инде, йәне сыға ла, уна әйттегеҙ бит инде, фәрештә килеп торасаҡ тиһегеҙ бит инде, урай нигә, кәфенгә. Evet. Һәм аҙаҡ алып китәме, әллә йән ошо кеше менән зыяратҡа апарып еткәнсе кешенең эргәһендә торамы? Кешенең йәнен биргәндә йәне сыға һәм шул ваҡытта эргәһендә булып тора. Була кешеләрҙең әтеү бына килгәнен, илағанын, йылмайғанын күрә. Барыһын да күреп тора, кем килгәнен, нимә әйткәнен, нимә һөйләгәнен эргәһендә. Шуның өсөн дә мәйет эргәһендә беҙҙең ни бар бит инде, нисегерәк нимә эшләргә тейешбеҙ. Мәйет эргәһендә ғөсөлһөҙ, таһаратһыҙ кешеләрҙе сығарырға тырышабыҙ бит инде, ғөсөллө кешеләр генә булһындар, нимә эшләһендәр. Һөйләгәндә теләһә нимә һөйләмәһендәр, яҡшы нәмәләрҙе генә һөйләп, Аллаһ Тәғәлә зикр итеп, ошо үлгән кеше туранда тоже яҡшы ғына нәмәләр һөйләһендәр, насар нәмәләрен һөйләмәһендәр тип тегентә. Был нимә өсөн әйтелә мына яҡшы әйберҙәр генә? Ул Шул үлгән кешенең, ягъни эмоциялары бармы, йәндең эмоцияһы бармы икән? Тимәк, уңа кешеләр илай икән, уңа ҡыйынмы икән, или уның шул ваҡытта эмоцияһы һүнә? Юҡ, әлбиттә, бөтөн нәмәне тоя. Беҙ ошо эмоция тигән нәмәләр тойғоларыбыҙ бит инде. Ул беҙҙең тәнебеҙ менәнме? Юҡ, йәнебеҙ менән. Бөтөн нәмәне беҙ йәнебеҙ менән тоябыҙ. Нимәштәйбеҙ бит инде. Шуның өсөн дә беҙҙең фекер халәте лә ул йәндән килә. Беҙҙең шул нейебеҙ бит инде, шул уйланыуыбыҙ, нитебеҙ дә, бөтөн хистәребеҙ дә шул йәндән тора. Шуға күрә ул йән бөтөн нәмәне. Тимәк, эйе, дуҫтар, әгәр ҙә үлгән кешегә тора икән, тик яҡшы әйберҙәр генә уның тураһында әйтергә тырышығыҙ, йыуатығыҙ тип әйтһәң дә була бит инде, сүрәләр уҡығыҙ, сөнки ул барыһын да ишетә һәм һиҙә икән, уның да эмоцияһы бар. Теге үлгәс, теге эмоция юҡҡа сыға тигәнде аңлатылмай. Быны сүрә уҡыу тигәндә тоже беҙҙең мазһаб буйынса инде, Әбү Ханифа мазһабы буйынса кешене йыуғанға тиклем, то есть ғөсөлләндергәнгә тиклем эргәһендә Ҡоран уҡылмай. Уҡылмай. Сөнки ул тегене бит, ул ваҡытта уның ғөсөлө юҡ. Ғөсөл булмаған кеше эргәһендә Ҡоран уҡыуы тегене макрух инде, нежелательно тип әйтәләр. Тимәк, уны йыуғандан һуң итергә. Шуның өсөн дә теге нидәр, беҙ бит инде ҡалдырабыҙ һуңғы көнөнә теге нигә зыяратҡа алып барғанға тиклем теге шунда ғына йыуабыҙ. Уны алданыраҡ та йыуырға була. Бер ҙә ғөсөлләндерҙек икән, кәфенләндерҙек икән, анан һуң кире уны эшләргә кәрәкмәй. Кешене теге асалар ҙа, теге нитһәләр ҙә бит инде. Шуның өсөн дә алдан да уны эшләп ҡуйырға була. Ул ваҡытта эргәһендә Ҡоран уҡыу нимәштә барыһы ла тыйылмай. Төнө буйы Ҡоран уҡып сарға эргәһендә була бит инде. Шуныһы бар. Пока ғөсөлләндермәгәнгә хаттым, уның эргәһендә зикер әйтергә була, доғалар ҡылырға була, уны да шундай ниләр бит инде. Ама зикерҙәрҙең дә төрлөһө бар бит. Ул нисек, ҡайныһы дөрөҫ, нисек ул? Зикер ул Аллаһ Тәғәләне иҫтәү. Ниндәй генә һүҙ булһын, Аллаһ Тәғәләне бөйөкләү һәм иҫтәү мәғәнәле шул зикер тип атала. Шул уҡ зикерҙәр Ла илаһа иллаллаһ, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу акбар. Сүрә түгел, ә мына шуны ҡыҫҡа ниҙәр тигәндә. Әй, шундай ниҙәр бит инде. Аңлашылды. Тәхлилдәр әйтеүе күп. Тимәк, Хәйерле. Кемдер вафат булды икән, үлде икән, уның тиҙерәк йыуындырып кәфенгә һалырға кәрәк. Тимәк, теге һуңғы көнгә ҡалдырырға кәрәкмәй, сөнки кәфенгә һалғанға тиклем йыуындырып, теге сүрәләр уҡыу дөрөҫ түгелерәк. Ә мына кеше шул, әйе, үлергә ятҡан ваҡытта, мәҫәлән, йән ишеү белмәгән, Ясин сүрәһен уҡырға кәрәкме, юҡмы? Кәрәк, әй, әлбиттә, ул хәдистәрҙә әйтелә, Пәйғәмбәр Мөхәммәд әйтә, шул ауырыған кешеләргә, то есть үлем ауырыу менән ауырыған кешеләргә Ясин уҡып тороғоҙ. Әгәр ҙә уның әжәле бар икән, ягъни йәшәй торған ғүмере бар икән, уныға шифа булыр. Әгәр ҙә ваҡыты етте икән үлергә, уныға еңеллек булыр йәнен бирергә. То есть йәнен еңел бирәсәк ул Был ваҡытта. Ясин сүрәһе. Ясин сүрәһе Ясин тураһында сүрәһе әйтә. тураһында, эйе. Аңлашылды. Шулай уҡ, мәҫәлән, әйтеү, кешене кәфендеккә, ну, йыуындырып, кәфендеккә һалғандан һуң уже сүрәләр уҡыһаң буламы? Әй, әлбиттә. Әй, шул уҡ Ясинме? Тоже Ясинме, әллә икенсе? Ниндәй генә сүрә эргәндә уҡыһаҡ, беҙ әйтәбеҙ бит инде, йәне эргәлә, ишетә, унан рәхәтләнә, уныға вағыз булып тора. Бер яҡтан теге нейҙән, ул йәндән сыҡҡас хәҙер көтә бит инде теге нейҙе хисапты. Сөнки, ҡәбергә апарып һалғас киләләр фәрештәләр, унан һорау алалар. Аллаһ Тәғәлә теге нейгә, күктәргә күтәрелә, быныға күрһәтелә, тамуғы һәм дә ожмахы. Шуға күрә ул ваҡытта йән шундай ҡурҡыу хәлендә. Ләкин ошондай зикерҙәр, Ҡөрьән уҡыуҙар, ожмах тураһында һөйләшеү уны тынысландыра. Был теге ни һымаҡ мына Тынысландыра. экзамен алдына беҙ бит инде теге ҡурҡабыҙ, ҡаушайбыҙ бит инде, диде һорауҙар. Уның да йәндең дә шул уҡ ни ощущение тип әйтәйем инде. Шуңа күрә беҙ эргәһендә уңа йыуатып, шул мәғлүмәттәр биреп әйтәйем инде, дин буйынса сүрәләр уҡып торорға тейеш. Беҙ ҡыҙғанысҡа ҡаршы, мәйет эргәһендә кешеләр теләһә нимә һөйләй башлайҙар. Эйе, Төн ауылда буйы әбейҙәр там нимә хәбәрҙәрен һата башлайҙар, был Итә ғөмүмән нәмә, дөрөҫ түгел. эйе. Эйе, эйе. Ул нәмәне теге нитер кәрәк инде. Ул мәйеткә ихтирам күрһәтеп, ысынбарлыҡта эргәһендә теләһә нимә һөйләп ултырырға кәрәкмәй. Эйе, эйе, аңлашылды. Йән осоп тора микән, или нисегерәк тора икән, уны билдәһеҙме? Уны билдәһеҙ. Эргәһендә тип тора, но беҙ уныһын белмәйбеҙ инде. Эйе. Ҡөрьән Кәримдә лә Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә, Ясалунка анир рух, Йән туранда һинән һорайҙар, я Мухаммад саллаллаху алейһи ва саллям, әйт, йән тураһында һеҙгә бик әҙ мәғлүмәт бирелгән. Бит инде беҙ күп нәмә уның турала әйтә алмайбыҙ. Ниндәй икән, нисек ул һәм дә башҡа нәмәләрен беләбеҙ, ул бар икәнен. Уны бөтә лә бер кем дә инкар итмәй бит инде бар икәнен. Ләкин ниндәй ул Аллаһ Тәғәләнең әмере, был донъяға, донъянан беҙ материальный нәмәләрҙән түгел бит инде, ғалимул ғайб тип әйтәбеҙ, то есть йәшеренгән донъянан килгән нәмә бит инде. Шуға күрә уның турала беҙ бик күп нәмә һөйләй алмайбыҙ, ләкин уны тоябыҙ, беләбеҙ бар икәнен. Пайғамбар нисек еткергән, уныға ышанабыҙ. Һәм ни бит инде, мәҫәлән, ауылда кемдер үлде икән, мәҫәлән, хатта һин уны әҙ генә беләһең икән, хәдистәр бар бит, һин, ну, лучше шунда барырға тейешһең бит, ярҙам итергә, нитергә, һауабы үҙеңә лә була тигән. Әлбиттә, нейҙән, иң беренсенән беҙ белергә тейешбеҙ, бер мосолман үлде икән, уның яназаһына барып ҡатнашыуы, уның беҙгә ҡарата хаҡы бар ундай. Беҙ уныға барып ҡатнашырға тейешбеҙ. Шул ваҡытта уныға ярҙам итеп ебәрергә туғандарына, бәлки ҡәбер ҡаҙыу менән, бәлки башҡа теге ниҙәр менән, кәфен әҙерләү менән һәм дә башҡаһы менән. Был мосолмандарҙың ғөмүм теге ниҙәре бит инде. Бер-береһенә ҡарата мөнәсәбәттәр шундай булырға тейеш, ярҙам йөндән, нәмәһендән. Һәм был теге бурс бөтөн теге нидән инде йәмәғәт, йәмғиәт өҫтөндә ятҡан кешене матур итеп һуңғы юлына оҙатырға. Һәм мына зыяратҡа тиклем өйҙән кешене атлап барырғамы, әллә машинала барырғамы? Хәйерлерәк атлап барыу. Ә ни өсөн шул? Сөнки был теге нигә мәйеткә ихтирам күрһәтеү була. Уны күтәреп, ҡулда алып барыуы, уныға ихтирам күрһәтеүе. Ә ҡайҙалыр апарып ташлауы, теге нитеү, теге нитеү, хөрмәтләмәү кеүек була инде. Шуға күрә, әгәр ҙә зыярат ныҡ алыҫ түгел икән, ни түгел икән, уны күтәреп, йәки алыҫыраҡ булһа, әҙерәк кенә машинала апарып, анан һуң ҡулда күтәреп, ягъни өйҙән сығарғанда ҡул менән күтәреп барыу, шуны зыяратҡа хатым барып еткәндә ҡул менән алып барыуы, ул хөрмәт күрһәтеү була. Аңлашылды. Кешене нигә һалғандан һуң, зыяратҡа алып барғандан һуң, һуңғы кеше әллә 40 аҙым зыяраттан киткәндән һуң уңа фәрештәләр төшә тиҙәр бит инде. Әйе, туғандар киткәс, ҡалдырғас, 40 аҙымға киткәс, был теге нидән ике фәрештә килә һәм бынан һорау ала башлайҙар. Шунда уҡ мына аҫта уҡ. Әйе, ҡәберҙә. Ҡәберҙә уҡ. Ә ниндәй һорауҙар була? Һорауҙар Раббың кем? Ягъни кемгә һин ышанып, табынып йәшәнең? Динең ниндәй? То есть нимәгә ышанып, ниндәй динде тотоп йәшәнең? Анан һуң Мухаммад тигән кеше бар ине, уның турала нимә тип әйттең? Ягъни уны пайғамбар итеп таныныңмы, ҡабул иттеңме, юҡмы? Шул ниҙәр һорауҙар, дүрт һорау инде. Милләтең кем, үҙеңде кемгә тәғин итәң? Ибраһим алейһиссалам тигән милләтенә тип әйтә бит инде. Үҙеңде тәғин итәң. Мосолман тип һанайыңмы, юҡмы тигән нәмә. Ана Ибраһим тинек, ә тағы кем бар? Әтеү кемдекенә? Ни өсөн Ибраһим ниенә тип әйтәбеҙ? Ибраһим алейһиссалам беҙ беләбеҙ бит инде, авраамический религия тип әйтәбеҙ, ул теге пайғамбар Мухаммад саллаллаху алейһи ва алдағы башҡа пайғамбарҙарҙың да атаһы булып тора бит инде. Сөнки уның нәҫеленән киткән нимәштәген. Ул күрһәтә нимәштәй бөтөн пайғамбарҙар бер диндә, бер теге ни менән килгәндәр. Аллаһ Тәғәләнең дине менән, таухид менән килгәндәр, нимәштәгендәр икәнен аңлата. Тимәк, кеше мына һорауға яуап бирҙе бит инде, әллә бирә алманы икән. Дальше нәмә була унда? Һорау күпме буласаҡ, нисек буласағын уны белмәйбеҙ. Шундай һорауҙар бар икәнен беләбеҙ бит инде. Шуның өсөн дә ул һорауҙарға иманлы кеше генә тормошта ошо иманын иҫбатлап, дин буйынса йәшәгән кеше генә бирә ала бит инде. Анан һуң фәрештәләр күтәрәләр был йәнде өҫкә, күктәргә. Әгәр ҙә был мосолман изге теге ни бит инде, беҙ әйттек, унда ожмахтан кәфендәр булып, теге итәләр, кәфендәйҙәр, шундай хушбуйҙар менән матур итеп күтәрәләр. Һәр бер күктәрҙә уны мендәргәндән һуң фәрештәләр уны сәләмдәйҙәр. Етенсе күккә хаттым. Һәм әйтәләр, был изге кеше икән, ниндәй изге кеше, һәм дә иң изге исемдәре менән генә иҫкә төшөрәләр уны. Әйтәләр, нисек тормошта йәшәгәндә донъяла ниндәй матур исемдәр менән уны йөрөттөләр. Шунда уҡ быны теге нитәләр инде. Шундай исемдәр менән быны йөрөтәсәктәр. Әгәр дә кеше ни икән, гөнаһкар, иманһыҙ, кафир, ул ваҡытта Кешегә теге ни буласаҡ бит инде. Уны күтәргәндә лә фәрештәләр иң насар исемдәр менән итәләр. Унан шундай мәйет еҫе, насар еҫ сығасаҡ, мәштәйсәк. Һәм дә күктәргә күтәргәндә, ғәфү итегеҙ, ни, күктәргә күтәргәндә быныға күрһәтәләр уның ғәмәлен, эшләгән эштәрен һәм дә буласағы урынын. Әгәр ҙә кеше изге икән, күрһәтерҙәр тамуҡты, бына һин шунда эләгә алыр инең, әгәр ҙә ышанмаған, ғәмәл ҡылмаған булһаң. Ләкин һинең урының ожмах, ожмах күрһәтерҙәр. Кафыр кешегә киреһенсә, күрһәтерҙәр ожмахты, һин шунда эләгә алыр инең. Ләкин эләкмәйең, күрһәтерҙәр тамуҡты, бына тамуҡ һинең урының. И шунан кире йәнде төшөрәләр ҡәберенә. Мосолман кешене иптәп кенә матур итеп төшөрәләр, уның ҡәбере ҙурая, нурлана, шунда уныға бер ишек асыла ожмахтан, ожмах еҫтәрен татып, ҡиәмәт көнгә хаттым рәхәтлектә унда буласаҡ. Кафыр кешегә, кафыр кешене төшөрәләр, ныҡ итеп, нидән, ҡолаталар, күктәрҙән нейенә, ҡәберенә. Ҡәбере уның тараясаҡ, уның ниҙәре, ҡабырғалары бер-береһенә кереп китәсәк. Һәм унда тамуҡ ишеге уныға асылыр, шунда ғазап кисереп ятасаҡ, нигә хаттым, ҡиәмәт көнгә хаттым. Шуның өсөн дә Пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, беренсе маҡам, беренсе урын кешенең ул ҡәбере. Унда еңел була икән, артабан тағы еңелерәк буласаҡ. Унда ауыр була икән, артабан тағы ауыр буласаҡ. Шулай уҡ бына халыҡта ошондай әйбер йөрөй бит инде. Берәй кеше үлеп унда зыяратҡа апарҙылар икән, мәҫәлән, аша ултыралар, и ниндәйҙер ҡош өйгә кереп инә. Йә бесей өйгә кереп килә. Һәм әйтәләр, о, бына шуның йәне ҡайтҡан икән тип әйтәләр. Был нимәкәй ул? Юҡ, ул, беҙҙең тәғлимәттәргә, ислам диненә хас булған нәмәкәй түгел. Беҙ, переселение душ тигән нәмәкәй бар бит, уныға ышанмайбыҙ. Юҡ, йән, кешенең йәне, үҙендә тороп ҡала, ниндәйҙер башҡа нәмәгә әйләнеүе кешегә, кеше хөрмәтле зат, башҡа нәмәгә әйләнеүе, әйләндереүе Аллаһ Тәғәлә улай итеп теге кешене итмәй, кем итмәй. Кешенең йәндең бер генә ғүмере тимәк, кемгә бирелгән шуңа ғына. Әтеү, бар инде тағы, бына, мәҫәлән, олатаһы үлде икән, олатаһының йәне яңы тыуған бәпескә кергән тип тә Юҡ, беләләр юҡ, инде. ул, Был ғөмүмән ислам динендә булмаған әйбер икән тимәк. Йәндәребеҙ күсеп йөрөмәй. Бер генә йән, бер тәндә, бер тормош йәшәп, үтәбеҙ, ошо тормош өсөн генә яуап бирәбеҙ. Хайуандарҙың да йәндәре шулай юҡмы? Хайуандарҙың йәндәре бар, улар, йәндәре икенсерәк, нәмәкәй бит инде шул уҡ тоже улар күсеп йөрөмәй, нимә эшләмәй. Ҡиәмәт көндә хайуандарҙы ла Аллаһ Тәғәлә терелтә, улар яуап бирәсәктәр, нисек тормоштарын үткәргәндәр, анан һуң барыһын да Аллаһ Тәғәлә тупраҡҡа әйләндерә. Аңлашылды. Һәм кешеләрҙең йәшәп ятҡан, әйтәйем инде, төштәренә үлгән кешеләр керә икән. Был нимәне аңлата? Аллаһ Тәғәлә беҙгә, бер, мәғлүмәт ишеген ҡалдырған тип әйтәйек микән? Пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, изге кешенең төшө, ул пәйғәмбәрлектән ҡырҡтан бер өлөшө. Шуның өсөн дә, ҡайһы бер ваҡытта кеше, төштәрҙе күреп, унда ниндәйҙер Аллаһ Тәғәлә мәғлүмәт ебәреүе мөмкин. Анан һуң беҙ йоҡлағанда беҙҙең, тәнебеҙҙән йән сыға. Ул ваҡытта ҡайҙа була, нимә эшләй, беҙ белмәйбеҙ. Шулай уҡ теге ниҙәр, йәнде теге ниҙәрен бит инде. Кем менән ул ваҡытта, йәндәребеҙ осрашып йөрөй, ҡайҙа йөрөй, нимә эшләй, уның барыһын да белмәйбеҙ. Һәм дә әгәр ҙә Аллаһ Тәғәлә шундай мөмкинселек бирә икән, беҙҙең йәндәр, шул, мәйеттәребеҙҙең или арваҡтарыбыҙҙың йәндәре менән, берләшә, күрешә икән, улар аша Аллаһ Тәғәлә, мөмкинселек бирә беҙгә нимәләр еткереү. Ниндәй мәғлүмәт? Ниндәй нимәләр еткереү. Мәҫәлән, улар мохтаж әле әлеге көндә хәлдәре бәлки ауырыраҡ, доғаға мохтаж. Йәки, уларҙың хәлдәре яҡшы икәнен Аллаһ Тәғәлә шулай итеп белдереп ҡуя, тынысландыра туғандарын. Әгәр ҙә кеше изге булды икән, шуны күрһәтеп, ысынбарлыҡта был кешенең хәле яҡшы, уның өсөн, ҡайғырмаһағыҙ ҙа була тигән нәмәкәйҙе, Аллаһ Тәғәлә биреүе мөмкин. Был барлығы Аллаһ Тәғәләнең ҡөҙрәтендә, нимәһендә. Аңлашылды. Тимәк, дуҫтар, йоҡлаған ваҡытта һәр кешенең йәне осоп сыға икән. Һәм шул ваҡытта ысынлап та, ниндәйҙер үлгән әруахтарҙың йәндәре менән осрашып, һөйләшеү, аралашыу, был Аллаһ Тәғәләнән бирелгән, ниндәйҙер, көс тип әйтәйем инде, ысынлап та, кешегә ниндәйҙер мәғлүмәт бирә. Тимәк, мәҫәлән, бына күптәр, шул уҡ төштә күрҙеләр икән, хәйер бирергә тырышалар бит инде, там, кем мәскә апаралар. Шул, ярҙам һорап, бына әруах, йәне һорағанда Үҙеңә доға уҡыу лучшеракмы, әллә мулланан уҡытыуы яҡшыраҡмы? Әлбиттә, үҙеңә уҡыуы хәйерлерәк, сөнки доға ул ғибәдәт бит инде. Ғибәдәтте беҙ үҙебеҙ үтәргә тырышабыҙ, үҙебеҙ эшләргә тырышабыҙ. Ни өсөн мин миңә бирелгән ғибәдәтте мин башҡаға бирәйем? Шуның өсөн дә Ҡорьанды үҙебеҙ сауырға тырышабыҙ. Намаҙҙарыбыҙҙы ла беҙҙең өсөн берәү уҡый алмай, үҙебеҙ уҡырға тейешбеҙ бит инде. Доғаларыбыҙҙы үҙебеҙ ҡылырға тырышабыҙ. Ләкин беләбеҙ бит инде, ҡайһы бер кешеләр изгерәк, ҡайһы бер кешеләр тәҡвәлерәк, уларҙың беҙҙең теге ниҙә инде күҙлектә тип әйтәбеҙ, уларҙың доғалары бәлки ҡабулыраҡ икән, ул кешеләрҙең доға һорайбыҙ. Минең өсөн доға ҡыл, туғандарым өсөн доға ҡыл. Ул нормальная практика, бер нәмә лә түгел бит инде, насар нәмәләһе түгел. Ләкин үҙебеҙҙе ул бушатмай. Теге нидән инде, беҙҙән яуаплылыҡты сисмәй. Башҡаларҙан доға һорап нимә эшләү бит инде. Ә хәйер биргәндә, бында хәйер ул барып мәсеткә биреүҙең шарт түгел бит инде. Ниндәйҙер кешене, мохтаж кешене осраттың, уныға хәйереңде бирҙең, шундай ниәте менән әжер сауаптары яҙылһын фулан-фулан кешегә. Биргән ваҡытта нәмә әйтергә, мәҫәлән, шул үлгән кешенең исеменән тип әйтергә кәрәкме? Юҡ, бер нәмә лә әйтергә кәрәкмәй, бында һеҙҙең ниәтегеҙҙән тора. Даже үлә икән, то что шуның исеменән уже всё. Эйе, был кешегә, алған кешегә уныға белергә кәрәкмәй ул. Теге нимә өсөн, нимә эшләгән. Бәлки әгәр дә теге ниттәм тиһәң, унан доға ҡылдырам тиһәң, әйтәң, унан ошо кеше өсөн доға ҡылып ҡуй әле. Ҡылып ҡуй әле, шуны не шулай ғына бит инде. Ә именно хәйеремде бирәм, шуның исеменән, унда ниәт кенә етә. Не то бит инде. Йән ҡырҡына тиклем өйгә ҡайтып йөрөй ала, нәмәкәй тип, был юҡмы? Юҡ, ундай нәмәкәй юҡ. Кемдер әйтә, өйҙә торор кәрәк, өйҙә ҡалдырырға ярамай тип ҡырҡ көнгә хаттым. Юҡ, йәндең, беҙ әйттек бит инде. Уның икенсе мәшәҡәттәре бар. Хәҙер үлгәндән һуң уныға яуап бирәсәк. Бит инде фәрештәләр алдында яуап бирә, уныға күрһәтелә, тамуҡ, ожмах нәмәкәй. Унда бөтөнләй был тормоштағы булған нейҙәр уны ул ваҡытта уның эше түгел бит инде. Уның, сөнки һәр беребеҙ ҡиәмәт көндә Аллаһ Тәғәлә алдында торғанда үҙебеҙ өсөн ҡурҡып торасаҡ. Әйтәбеҙ, нәфси, мин ҡотолайым, нисек ҡотолайым, мин ҡотолайым тип. Ҡоранда Аллаһ Субханаһу ва Тәғәлә әйтә, шул көндә кеше ҡасыр ата әсәһенән, ҡасыр балаһынан, бергә йәшәгән иптәшенән һәм дә нәмәһенән һәр береһе үҙен генә ҡайғыртыр. Шундай ауыр хәл, шундай ауыр көн буласаҡ бит инде. Беҙ йән булараҡ унда уже уны күргәс, беренсе маҡамда шуны ҡайғырта нимә эшләй бит инде. Анан һуң әҙерәк кенә тынысланғандан һуң, нимә эшләнгән һуң, әгәр ҙә кеше ҡәберендә рәхәтлектә ҡотолдо икән, уның теге ниҙәр, уның туралы тереләр тураһында мәғлүмәттәр уларға еткерелеп тора. Бында ла теге ниҙән хәдистәрҙә Ибн Ҡайым Аль-Джаузи тигән ғалим, уның турала Рух тигән китабы бар. Йән инде тәржемә итһәк. Күп нәмәләр унда яҙа, нимә эшләй, аңлата, нисегерәк булыуын. Беҙҙең изге ғәмәлдәр уларға еткерелә. Уларға еткерелә нисек? Улар әгәр ҙә сәбәпсе унда булған булһалар, то есть минең ата-әсәйем мине тыуҙырҙы, мине тәрбиәләне, шулай итеп үҫтерҙе. Минең һәр бер изгелегем уларға яҙыла. Улар уның өсөн ҡыуана. Минең һәр бер гөнаһым да уларға еткерелә, улар уның өсөн рәнйеп торалар. Шуның өсөн дә, нидән, улар беҙҙең ғәмәл тураһында еткерелеп тора, белеп торалар, белеп торалар. Ә бына ауылда берәй кеше үлде икән, мәҫәлән, шуның йәне зыяратта һәм бына ҡалған шул зыяратта ятҡан, мәҫәлән, кешенең туғандары килеп, шуның хәлдәрен дә һорашамы? Шул Ибн Ҡайым Аль-Джаузи яҙа, теге йәндәр бер-береһе менән ҡәберҙә теге нитәләр, аралашалар, белеш, нитеп торалар, аралашып, нимәштеп торалар. Бында ла нидән, күп теге нидәрҙе еткерә, риүәйәттәрҙе, изге кешеләрҙең, теге ғалимдарҙың риүәйәттәрен, улар төштәрен теге һөйләгәндәрен була бит инде. Берәү Ҡоран уҡып бағышлап ҡуйған, ошо кешегә ятыусы һәм дә зыяратта барсы ятыусы теге нидәргә инде, иманлы кешеләргә барыһына ла файҙа килтергән, башҡалары ла уның өсөн быныға рәхмәт еткергәндәр тигән нәмәкәй бар инде. Тимәк, мәҫәлән, беҙ ниндәйҙер үлгән туғандарыбыҙ өсөн Ҡөрьән уҡыйбыҙ икән, аҙаҡта әйтеп ҡуйырға кәрәкме, бына шуның күңелдәре өсөн ителде тип, уҡылды тип? Бағыштау бит инде ул нидер. Әгәр дә беҙ уҡылған әжер сауаптары бар тип ышанабыҙ бит инде. Ошо әжер сауаптарыбыҙ һәр бер ғәмәлдән ниндәйҙер әжер сауаптарын беҙ бағыштап тора алабыҙ. Әруахтарға. Уларға ла изге ғәмәл яҙылһын тип. Уларға теге Аллаһ Тәғәлә ғәфү итһен, уларҙың теге нидәрен, хәлдәрен яҡшыртһын тип шундай доға ҡылып ошо әжер сауаптарыбыҙҙы бағыштай алабыҙ. Ул әжер сауаптары үҙебеҙгә лә яҙыла, уларға ла яҙыла. То есть беҙ бағыштаныҡ, үҙем әжер сауапы тороп ҡалдым тигән нәмәкәй түгел. Һәм зыяратҡа барғас, зыяраттан күрешергә кәрәк тиҙәр, әссәләмү алейкум тип. Зыяратҡа керер алдынан, әлбиттә, нидән унда ятыусыларҙы Пәйғәмбәр өйрәтә, нисек теге нитергә инде, уларға сәләм бирергә. Хәдистәрҙә әйтелә, һәр бер мосолман кеше әгәр ҙә икенсе мосолман ҡәрҙәшен тормошта белгәндә зыяратта килеп уныға сәләм бирә икән, Аллаһ Тәғәлә йәнен ҡайтара, ул сәләмен ҡайтара быныға. Һәм дә әйткән һүҙҙәрен ишетә. Беҙ бында беҙҙең бар бит инде әлеңге йәшәгән тормошобоҙ, әхирәт тормошобоҙ бар. Араһында барзаҡ донъяһы бар. Барзаҡ донъяһы был теге промежуточный бит инде донъя, ул как раз таки бына зыяратта, ҡәберҙә булған донъя. Унда беҙ юҡҡа сыҡмайбыҙ, нигә тупраҡҡа әйләнмәйбеҙ, юҡ булмайбыҙ бит инде. Унда бар тормош. Унда бар теге ни бит инде. Кемдер ғазап кисереп ята, кемдер рәхәтләнеп ята. Шулай уҡ тоялар, шулай уҡ ишетәләр, шулай уҡ нитәләр. Барыһы ул теге иҫбатлана, нимәшәй. Кемдер инкар итә, уны удар өсөн беҙ әйтәбеҙ, юҡ, ул барзаҡ донъяһы бар, унда теге нитә. Хатта Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтә, әл-анбия әл-ахия, пәйғәмбәрҙәр тере ҡәберҙәрендә намаҙ уҡып торалар. Ундай теге ни хәдистәрҙә еткерелә. Улар ҙа гел теге ниҙәр бит инде, ғибәҙәттәрен дауам итәләр. Тимәк, бына бөгөнгө көнгә тиклем кемдәр үлгән, улар барыһы ла шул барзах донъяһында. Донъяһында, эйе. Һәм бына тамуҡҡа, ожмахҡа китеү ул ахыр заман еткәс кенә билдәле буласаҡ. Ҡиәмәт көндә. Ҡиәмәт көндә. Ҡиәмәт көндә. Аллаһ Тәғәлә бөтөн үлгәндәрҙе ебәрә ямғыр, бөтөн үлгәндәр ҡәберҙәрҙән торалар. Торалар тәндәре менән дә, йәндәре менән дә. Тәндәребеҙ яңынан теге нитә, Керә лә, эй, кеше һымаҡ. Тәндәребеҙ яңынан нитә, терелә, йәндәребеҙ менән барыһы, бөтәбеҙ дә, торабыҙ Аллаһ Тәғәлә алдында, майҙанда, яуап бирәсәкбеҙ. Шунан һуң буласаҡ барзах, ғәфү итегеҙ, шунан һуң буласаҡ, сират күпере бит инде. Ошо сират күперен үткәндә кемдер тамуҡҡа төшөп ҡала, шул сират кемдер ожмахҡа үтеп китә. Эштә бит инде. Ну, нидер, бөтәһе, күпселек кешеләр бит инде тамуҡ нимә икәнен уны теге белеп ҡалалар, теге нидер, кереп салалар унда. Теге уның теге нейен ауыртыуы нәмәһен теге белер өсөн инде. Шундай нәмәләр бар. Нисек инде ул? Ожмахҡа керер алдынан, тамуҡҡа кереп салалар. Бәлки ошо Үҙҙәре теләйҙәр. теләйҙәрме, әллә юҡмы? Үҙҙәре теләпме или юҡмы? Юҡ, үҙҙәре теләп түгел. Бәлки баяғы әйттек бит инде, хәдистәрҙә әйтелә, күктәрҙә күтәрелә, күрһәтелә кешегә тамуҡ, күрһәтелә ожмах. Бәлки шул ваҡыттар, мин белмәйем. Бәлки ҡиәмәт көндә булса. Аңлашылды. Ә мына ошондай һорау. Мәҫәлән, кеше мына үлде бит инде, йәнен күккә килделәр, күрһәтеләр, мына һин тамуҡҡа эләгә саҡһың тиҙәр бит инде. Һәм шул ваҡыттан алып, или унда уже билдәле булыр микән? Мәҫәлән, уның үлгән улдары, туғандары, мәҫәлән, йән-йәнсәрҙәре уның өсөн Ҡөрьән уҡып, ниндәйҙер там хәйерҙәр биреп, мәҫәлән, мәсет төҙөп, шуның исеменән итһәләр, ожмахҡа ла эләгеүе ихтималмы? Шарт, әгәр ҙә кеше иманлы булды икән. Иманлы булған икән. Иман менән был тормошто ҡалдырҙы икән. Ул ваҡытта, был кешегә ярҙам итә алырҙар башҡаһы. То есть шул нигә, ниндәйҙер уныға доға ҡылып, истиғфарҙар ҡылып, ниндәй ғәмәлдәр бағышлап, барыһы ла ул изгелек ғәмәл дәфтәренә яҙылып барасаҡ. Шул ваҡытта. Бәлки шул уҡ ваҡытта барзах тормошонда, ҡәберендә үҙенең ғазабын кисереп бөтөрәсәк. Бөтөрә ала. Бөтөрәсәк. Бит инде. Аллаһ Тәғәлә еңеләйтер, нәмәштә бит инде. Ләкин әгәр ҙә кеше иманһыҙ китте икән, Аллаһ Тәғәлә ышанмай, көфөрлөк менән китте икән, быныға берәү лә уже ярҙам итә алмай. То есть туғандары, яҡындары, балалары күпме генә доға ҡылмаһындар, ниндәй генә ғәмәл уныға бағышламаһындар, барыһы ла ярҙам итмәйәсәк. Тимәк, дуҫтар, үҙегеҙҙең Туғандарығыҙ, мына кемдәр икенсе донъяға киткән, һәр ваҡыт Ҡөрьәндәр уҡып, намаҙ уҡҡандан һуң доғалар ҡылып ҡына тороғоҙ. Шулай уҡ мына Ҡөрьәндәр, туғандарығыҙҙы бергә йыйылыштырып, йыйыштырып, туғандарығыҙҙы бергә саҡырып, шулай уҡ теге үлгәндәрҙе иҫкә алып, уларҙың күңелдәрен китерергә мөмкин, йәндәрен шатландырып тороғоҙ һәм уларға ысынлап та Аллаһы Тәғәләнең теләге буйынса барып етер. Һеҙгә ҙур рәхмәт, Рәсүл хәҙрәт, үҙегеҙҙең белемдәрегеҙ менән беҙҙең менән уртаҡлашҡанығыҙ өсөн. Ысынлап та теге күптәр ҡыҙыҡһына, күптәр бәлки ысынлап та ошондай теге дин, дини белемдәрҙе алып, дин юлына баҫып китеүе мөмкин. Амин, шулай файҙалы булһын. Рәхмәт. Яра. Дуҫтар, һеҙ үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе яҙығыҙ, һорауҙарығыҙҙы яҙығыҙ, лайктар ҡуйығыҙ. Киләһе осрашыуға тиклем һау булығыҙ.